Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, kabiriŋ ŋa ali kontoŋ ka bondi Kibaaroo Network, ŋa ali bisimilla, moo muŋ i too niŋ kontoŋ kendoo, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi moo le bulu muŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ, i ka a fo a ye ko Haji Kasaaru. A ye yitandiroo ke ko Fabu Sane aniŋ moo muŋ ye a loŋ ko a niŋ wo le be dookuwo ke kaŋ ɲoo kaŋ Jidda. A ye yitandiroo ke ko baanindiri baa wo le tunta i dammaalu teema, i dammaalu sonkata le fo ka ɲoo baaneŋ. Ko kewo ɲiŋ ko Fabu Sane le ko i maŋ karaŋ, i maŋ feŋ loŋ, politician le mu, i te ɲiŋ dookuwo ke noo la. Wo kamma la Fabu fanaŋ ye a jaabi ko nte faamaa maŋ karambuŋo joŋ ka bondi suuɲaaroo kono. Anduŋ fanaŋ ɲoo faaneŋ baanindiroolu munnu ye a loŋ ko i ye wolu le ke walla ka ɲoo la wuluulaalu neŋ. Kewo muŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ, i ka a fo a ye ko Haji Kasaaru, ate le be diyaamu kaŋ. A ye yitandiroo ke, ate Haji Kasaaru, ko Momodou Tangara aniŋ VIP, muŋ keta, sorry, VP, muŋ keta Vice President o ti Jallow, ko wolu le moo forcé to bondi Angleterre ka a samba Jidda pour a niŋ Fabu Sane ye dookuwo ke, walla Fabu ye tara a koto dookuwo la, wo moolu maŋ naa ɲoo moyi noo. Ɲiŋ kamma la kirimbaasoo muŋ ye a loŋ ko wo le keta kunna, ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko i dammaalu, wo le be i koto, anduŋ fanaŋ a keta kuu baa le ti muŋ ye a loŋ ko a keta i dammaalu teema jee. M be naa ŋa duŋ wo kibaaroo ɲiŋ ne kono, niŋ m bota wo to n si naa ŋa fanundiroo ke kumoolu munnu ye a loŋ ko ŋa wolu le moyi i bulu. Tentoo niŋ jayiroo be ali ye, atelu munnu ye a loŋ ko ali ka n lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa le mu. Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bai Sanhare Fans Club, ali kontoŋ, ali baadimmaa le mu Aji Kasaaru Karaga, Denmark, in Copenhagen. Waati la m muruta kayiroo to, alhamdulillah, m futata kayiroo, m be ali bee kontoŋ. Wo koolaa n na update maŋ siyaa jaŋ, n ka message forward jaŋ. Woto n lafita n na ɲiŋ update be taa jumaa le kaŋ, wo le mu Honorable Fabu Sane, Sane Balamba. Moo niŋ a keta ɲaa wo ɲaa, i niŋ a benta walla i niŋ a maŋ beŋ, niŋ tooɲaa be a bulu, ali ye a tooɲaa dii a la. Saudi Arabia, karammuto dindiŋolu meŋ be jee, jaakaloo be i kunto. Kaatu mennu be loo la itelu la kuwo la ka i maakoyi, wolu le ka loo ka ɲoo baaneŋ. Fabu aniŋ i ye kewo meŋ bondi UK ko ambassador le mu, i ye a samba, ko APRC nkoo le mu, i ye a samba jee, Fabu ye dookuwo ke a koto. A ko Fabu mu maŋ karaŋ, Fabu mu politicien ti, politikoo le ye a samba jee. Kuma nooriŋ baa. Foloo, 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 a la kuma, kuma nooriŋo le mu. Fabu ye a kata le ka tambi ate ti ka ɲiŋ bankoo samba ɲaato. Nte maŋ tara jaŋ ka Fabu Sane fale kuŋ tentu de. No. N maŋ tara jaŋ ka a la feeboo la. But a la tooɲaa ɲiŋ. Mister President, ɲiŋ moo fuloo meŋ be ɲoo la Saudi jee, kuwo ɲiŋ meeta kabiriŋ October. Ɲiŋ kuwo be kurusu kurasa la jee. Kise maŋ bo noo jabaa to. Mamadou Tangara, wo le ye ɲiŋ tomboŋ aniŋ Vice President Jallow. Ka taa UK, ka ɲiŋ kewo tomboŋ jee. Ko election be naa kaŋ. Niŋ wo election naata, i si a je le ko APRC nkoolu le ka ate fayi NPP ye. Naata boyi jee to ka taa ba. Because ɲiŋ maŋ ke APRC nkoo ti. Ala ye Jibril Sise, Jibril Fadia. Faya, Nene ye a confirm ba, Nene maŋ a moyi a diyaamoo kono a ka a confirm. Nte, wo kewo, niŋ a maŋ moo meŋ confirm APRC kono, nte ka a fo ko is out. Nte maŋ a ɲininkaa de, but m maŋ a moyi fanaŋ a be a fo la. Yayi. Ali ye wo tomboŋ jee, Tangara ye wo tomboŋ. A faŋo ye a loŋ ne pa, janniŋ Tangara niŋ Vice President be taa la UK, wo kewo la leetaroo be laariŋ jee le. I ɲanta ka meŋ tomboŋ, Vice President faŋo ɲanta wo proof, ka a fo ko i ye a tomboŋ. I ye muŋ ne fo, i ko Araboo le karaŋ, a maŋ Angale karaŋ. Saayiŋ, ɲiŋ a ko Fabu maŋ karaŋ, Fabu maŋ ke feŋ. Fabu fanaŋ ko a ye ko, tappaleyaa i karanta, nte faamaa ye senoo le ke, a ye n na karambuŋo joo. I ye a loŋ Fabu ye tooɲaa le fo a ye jee. Fabu sonta le, yes. Nte mu faaroo le ti, d'accord, but m maŋ ke suŋo ti. Bon, Fabu faa, wo maŋ suŋo ke. A ko a faa, Fabu ye ko, a ko n faa maŋ suŋo ke ka nte karandi, ite faa duŋ ye mansakuntoo dookuwo le ke ka suŋ ke ka ite karandi. Wo ye a tinna barakoo te a la, wo Fabu ko ate la karaŋo ɲiŋ barakoo be a to. Sane Balamba. Sane, Fabu Sane jee. Tooɲaa le be i bulu de. I ye tooɲee baake le. Kuwo ɲiŋ ŋa a moyi ɲaameŋ, a taata ɲaameŋ. Tooɲaa be Fabu bulu le. Kewo ɲiŋ, ali ye ɲiŋ kewo bondi jee, Mr President. Tangara, diyaamu Tangara, Tangara maŋ ke Gambia mansa feŋ peresidaŋo ti, ite le mu peresidaŋo ti. Tangara be tuluŋ kaŋ moolu la foreign service la, moo meŋ diyaata a ye, a ka wolu le tomboŋ, ka wolu ke jee. A la old friends. Because ali ɲoo tara time la le. Meŋ be 60 years. Kewo ɲiŋ, a sanjiyo, sanji 60. Fo a ye tambi wo la domandiŋ. Wo le niŋ a si Fabu wuluu diŋo. Wo le niŋ Fabu ka loo ka ɲoo baalu neŋ bankoo la office baa to, Saudi Arabia. Gambia. Ɲiŋ ŋa i loŋ, i ye n loŋ, wo le dookuwo, moolu ka dookuwo soto wo le to. Moolu la capacity be ɲaamiŋ, i ka dookuwo dii i la wo ɲaama. Fabu Sane, kana muru kooma ɲiŋ kuwo to de. A fight to the last. Because tooɲaa le be i bulu ɲiŋ kuwo to. Moo wo moo ke be ka be, i ye a loŋ Fabu, nte nene maŋ audio bondi, comment ke i la kuwo la, ka a fo ko nte be Fabu defend. Nte maŋ Fabu defend de. Tooɲaa le be a bulu ɲiŋ kuwo to. Because kabiriŋ first, ɲiŋ kewo, nte ye a je ɲiŋ kewo la kuwo reject le. N ko ɲiŋ maŋ ke, hani a tara APRC nkoo le, ɲiŋ mu tappale moo le, a nene ye kodoo suuɲaa le ka taa Yaya Jammeh la waatoo to. Ali kana wolu samba ɲiŋ kuu sifaa to. Ali ye a buloo ko, a ko a seneyaata le. Tangara ko problème te a la. Ali ye a samba jee. Moolu be jee mennu ye Saudi loŋ, mennu ye dookuwo ɲiŋ loŋ, ali maŋ dookuwo dii wolu la. Niŋ ate ko Fabu maŋ ke feŋ ti, Fabu Sane maŋ kara, politicienolu le mu ate ti. Niŋ Fabu la politikoo la kuwo nte, ka karte fayi President Barrow ye, ka kafu moolu la, moolu ye karte fayi President Barrow ye sii. I ye a miira ate be tara la wo palaasoo la, President Barrow si a tomboŋ baŋ? I ye a loŋ moolu ka jutu politicienolu la baake le, ka a fo ko ite maŋ ke feŋ ti fo politicienolu. Wo politikoo, meŋ ye wo politikoo ke, fo i ye ite minister taa, i ye i bula dookuwo to. Wallahi, wo politicien, niŋ ite ko i maŋ wo buuɲaa, i maŋ wo horoma, hakkilintaŋyaa baa, baa, baa le mu a ti. Parce que niŋ i ye a je le ite ko keta minister ti, wo politicien o, meŋ ye i tomboŋ, peresidaŋo ye i tomboŋ, moolu ye karte fayi peresidaŋo ye, fo a ye ite tomboŋ noo. Niŋ moolu maŋ karte fayi peresidaŋo ye, a te tomboŋ noo la. Ali ɲanta ka jelu loŋ? Ali ɲanta ka jelu loŋ? Mister Office, ministers. Tangara be ɲiŋ kaata kaata meŋ na, wo politicienolu mennu ka karte fayi, wo le ye a semboo soto ka tambi ate niŋ peresidaŋo, because wolu le ye dookuwo dii i bee la. Mister President, Tangara, a ye kuwo kisikisi. A ka mennu naati ɲiŋ diaspora minister palaasolu to. Suma friend la, xam naa ko bu baax. A ka wolu le naati. Turuwala ka meŋ fo. N ka fuɲamaa le, ŋa ɲiŋ loŋ baake le, ŋa kotomaa loŋ, ŋa fenkoo le, a ye n niŋ kotomaa, a ye n niŋ. Mister Tangara, sila Ala la, i la dookuwo ke a ɲaama. Ɲiŋ Saudi kuwo, a ka munta ko ŋa a loŋ ne, ka a fo ɲiŋ problème be naa. I ye a loŋ, kabiriŋ wo waato ŋa a reject le. N ko ɲiŋ maŋ ke, a te work la. Because londoo te a bulu, ɲiŋ maŋ Arabu kaŋo moyi. A la Angaloo maŋ taa wo ɲaama. Of course, yes, Fabu maŋ kara. Bon, Fabu le fisata ɲiŋ ti. Haa? Kuwo ɲiŋ taata ɲaameŋ, a jiya n na taabuloo kaŋ meŋ futata jee. Tooɲaa be Fabu bulu le, Fabu la tooɲaa ɲiŋ te wo nakari la. Mister President, m maŋ a fo Fabu is a hero waraŋ a maŋ ke hero, bari jaŋ, Ala ye Fabu la Sane la hakkoo dii a la de. Ɲiŋ kewo meŋ be jee, ali ye feeree ke, ali ye a bondi jee. Ali ye a bondi jee de. Ɲiŋ mu maloo le ti de. Fo ɲiŋ maŋ ke maloo le ti? Billahi maloo le mu de. Bankoo la office baa kono, baanendiroo, ka ɲoolu faalu neŋ, ka ɲoolu baa neŋ, ka a tilee komi samaa ka jii ɲaameŋ. Come on, man. Yoo, Fabu, i fanaŋ nendiroo bula. Niŋ moo ye i baa neŋ, kana sayi a kaŋ. Because a foloo ye i faa la fuwaariyaa fo. Niŋ a ye a ko i faa feŋ te a bulu, fo alhamdulillahi, n faa diinoo be a bulu. Fabu, a kaaɲanta. Niŋ i ye wo fo moo ye doroŋ a banta. Ite faa meŋ ye a loŋ ko a ye feŋ be a bulu, a be a bulu jee le. Bon, nte faa diinoo be a bulu. I ye wo fo a ye doroŋ a banta. Kana soŋ Fabu Sane, i niŋ moo ye loo, ali kana ɲoo baa neŋ. I fanaŋ je bondi i la kuwo to. Kana soŋ a la. I ka fata ɲaa wo ɲaa, niŋ moo ye i baa neŋ ko, baanendirilaa, kataatoo le mu. A ye ite baa meŋ, ite meŋ baa neŋ, ite maŋ kataatoo, ate le meŋ ye nendiroo ke, wo le mu kataa. Bari moolu buka wo le bondi ɲoo to. Ka haa, a ye n baa neŋ, fo n fanaŋ ye a baa, no. Dukare. Faloo ye damfu, i fanaŋ ye damfu. Ali be fali. Kana soŋ wo la. M be i fanaŋ advice la wo la, Fabu. Nendiroo ɲiŋ de maŋ beteyaa i fanaŋ na sayitoo la. Kana soŋ. Nendiroo maŋ tara kuu to a be kuwo meŋ solve la. A ka, niŋ moo kawuyelu dammaa londoo te i bulu. I maŋ feŋ loŋ, i be respond dii la moo la, niŋ a ye i baaneŋ, i fanaŋ ko, n fanaŋ be a baaneŋ na le. A yitandi la ko, Fabu, next time niŋ a ye i baaneŋ, a ye i faa ne, Fabu Sane. A yitandi la ko nte faa meŋ karandi wo la suwo kono, niŋ wo maŋ funti jee. I ye a jaabi le. Niŋ a ye i baaneŋ, haa, n baa, a maŋ n karandi wo la de. Niŋ wo maŋ funti suwo kono. Wo dii te nte karandi noo la sa, banta. No, kana soŋ a ye i karandi wo la. Because ite niŋ wo maŋ funti suwo kono, a te naa funti suwo kono, fo a ka moo, because kuu wo kuu ka commence the beginning le la. Ate believe te wo la i la suwo kono. A ka i baaneŋ. Baanendira, baanendira, believe te wo la. Saayiŋ niŋ a ye ite baaneŋ, Mister Fabu Sane, ite kana soŋ koteŋ ite fanaŋ ye muru i ye a baaneŋ. Jee, m be i fanaŋ advice la wo la. But kewo ɲiŋ, a maŋ dookuwo ɲiŋ loŋ, bee wo bee sonta wo la le, a maŋ a loŋ. A maŋ a loŋ de. Tangara le ye a sombo Saudi, UK. Aniŋ Baay President. Baay President la meŋ terimaa le mu a ti. According to i ye a fo ɲaamiŋ. Baay President la friend le mu, Baay President la friend le mu Tangara ti, friend, friend, ŋa i loŋ, n fanaŋ ye kaari loŋ. I ye a feŋ ko de, i ye a koto koto, i ye a samba jee. Mennu be palaasoo ɲiŋ ma, kabiriŋ baaloo banta, Ala maŋ maninka foroo ke a ye. Mennu loota n baaloo la, ka kuwolu bee ke n baaloo la, i ye wolu bee fayi kooma. Tangara naata a ye kayitoolu bula jee. A ye ɲiŋ taa tomboŋ, i ye ɲiŋ kuu, i ye a samba. Ɲiŋ kewo be taa kaŋ waatoo meŋ na, Ala ye President Barrow ɲininkaa fo a sarata la ka a fo m be taa Saudi. I ye a kuwolu kayitoolu bee dara le, ka a proof ka a bee ke. A be taa la ka a la boss mu President Adama Barrow le ti. But Ala ye President Barrow ɲininkaa fo ɲiŋ kewo be taa Saudi dookuwo la jee, Fabu niŋ meŋ be ɲoo la Saudi. Fo a ye sarata President la ka a fo m be taa kaŋ. A faŋo neŋo le ye a fo de. Ndaaji nte buka kala kuma la moo kaŋ. A faŋo neŋo, a ko, ate taata le, a maŋ sara president faŋ. Wo president ɲiŋ maŋ kummayaa fee. Because ate la friends le be jee. Baay president mu a friend le ti, Minister for Foreign Affairs, wo mu a la feŋko le, friend le ti. Problem le wo. Ate maŋ kiyaa President Barrow, President Barrow maŋ ate taa. Mennu ye ate taa, ate sarata wolu le la. Anduŋ a keta wo ɲaama, a taata le, a maŋ sara President Barrow la. Mennu be Saudi jee le, a maŋ sara wolu fanaŋ naata wa, fo a ka ŋaaɲa wo le to jee. Ka ŋaaɲa, ali ka a fo ŋaaɲa le de. Proud. A ka ŋaaɲa wo le. Mister President, Tangara la kuwo, a kisikisi. Niŋ a ye kuma fo i ye ko Fabu Sane le maŋ a ke kuu jee, a fo a ye ko i ye a kuwo ɲiŋ kisikisi kuu. I ye a loŋ October le mu fo i taata Saudi. Kuwo ɲiŋ ali ye a kacaa jee. But ite faŋo maŋ naa time soto ka i bee sindi i niŋ i ye diyaamu. But nte ko moolu ko n ko president te wo ke la. Haa, ɲaatonko. A buka lafi, a ka lafi ɲiŋ ne la ko niŋ moolu be ɲoo la, a ka tooɲaa je jee le to. But niŋ tiimoo bee diyaata, ɲaatonko ka tara janfaa le kono wo to, because moo te naa la ka kafu doo la kuu kuruŋo fo a ye. Wo le ye a tinna ɲaatonko Yaya Jammeh be tubaato meŋ na, a ka moolu bula ɲoo la i ye kele. Niŋ i keleta doroŋ, ite ye kuu kuruŋo meŋ plan, wo doo ŋa i taa fo, i fanaŋ ye n taa fo. A ye a lamoyi. Saayiŋ atelu moo fula be ɲoo la keloo la, ate ye buloo siloo ɲini, a be tambi kaŋ siloo meŋ na, a be a tu la jee le, a be wo keloo la. Atelu bee, niŋ a naata koteŋ a ye kuma diimaa fo ali bee, a ye kuma kendoo fo ali bee la. Ali bee hakkiloo tenkundi. Wo maŋ a tinna ate, a buka atelu maŋ beŋ de. A buka feeroo ke ali ye beŋ de. A ka feeroo ke le kuwo ɲiŋ ye sumuyaa. Ali bee la niidiyaa diyaa le. Ɲaatonko maŋ ke President Barrow dammaa ti. Ɲaatonko, niŋ i lafita ɲaatonkoyaa mee, i la kafoo kono, keloo ye ɲanta ka tara jee le. Saayiŋ i ka tooɲaa je miŋ to le, jumaa le ka tooɲaa fo, ite faŋo ka a loŋ ne, bari niŋ i te a fo la kaari tooɲaa be ite le bulu. Niŋ i te a fo la kaari tooɲaa te ite bulu. You will never say it. I ka dee wo le ɲaama, i ka i drive wo le ɲaama. Meŋ ye plan jawoo ke, a lafita ka kuu jawoo ke i ma. Ɲiŋ doo ye a moyi doroŋ a ka bori i ma je. A wulita le kotenke. A lafita ka ɲiŋ ne ɲiŋ ne ke. I ye a je de. Lala de, a ka tooɲaa le fo i ye teŋ de. Ite ɲaatonko. Ɲiŋ doo fanaŋ be naa la, a ye i fani. Fo a fanaŋ maŋ ɲiŋ ne ke baŋ? Saayiŋ i maŋ a je, i ka problème ɲiŋ bee soto wo le ɲaama. Ite be kaŋ la le, itelu kuŋolu be takki la ɲoo la. Ɲaatonko, i ka a ke wo le ɲaama politikoo to. Batu ka a fo ko, moolu ka a fo ko a president ɲanta ka ɲiŋ bee sindi le, a ye sindi, a ye diyaamundi. Wo te possible noo la. Non, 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 non. A te wo ke la. Woto a la advice ye a janfa le. Niŋ a ye wo ke waati wo waati, n daaji ko, i la advice ye i janfa le, i te wo ke la. But a moo kiliŋ te a be meŋ deny la. Moo kiliŋ te jee. Muŋ ne mu, luŋ doo le mu, Mankama, niŋ peresidaŋo taata, n taata jee, peresidaŋo be Basse, taata Mankama. Doo, a wara n bota Denmark jaŋ n taata. Doolu ko haa, Haji te duŋ na niŋ peresidaŋo te jee la. Peresidaŋo ko a ye a tambi a ye duŋ. N ko ati ɲiŋ, n funti ko la, n ko ɲiŋ maŋ feŋ loŋ. Ɲiŋ ye a miira ko peresidaŋ Barrow maŋ feŋ, peresidaŋ Barrow komi a be tinke komi itelu ka miira ɲaameŋ ba. Ɲaatonkoo buka wo ke. No. Ɲaatonkoo buka, niŋ i ye wo ke doroŋ, i ka ɲiŋ doo ke jawoo le ti. I ye ɲiŋ doo ke kanu, niŋ ɲaatonkoo, niŋ i ye kiliŋ choose ka a fo ɲiŋ ne mu n na kanuntee ti doroŋ, i maŋ mennu choose, a ka munta ko i ka a fo le ko wolu mu n na ennemi le ti. Ɲaatonkoo buka wo ke, n ko ɲiŋ maŋ feŋ loŋ. A taa buuɲaa baa, aniŋ horoma baa. Donc, meŋ ko Haji ka naa jaŋ, wolu fanaŋ ka a fo haa, problème te a la. Wolu fanaŋ ye a ke buuɲaa la, i ye horoma. Because ate le mu a taa bee ti. Kawu ye maa, ite ko ite dammaa le taa mu a ti. I ka i faŋ ne neene. Wo le ye a tinna n ka ɲiŋ ne fo ko peresidaŋo le mu ba, alikaaloo le mu ba, ɲaatonkoo. Kana a miira ko ite dammaa le taa mu. You are fooling yourself. Komi ite ye meŋ fo a ye, nte ka wo le ke. Ɲiŋ doolu taa, i niŋ meŋ maŋ beŋ, i ye i siŋo londi wolu la kayiroo kaŋ, wala koroo dammaa, i ka wo dammaa naati a kaŋ. I maŋ a je meŋ fanaŋ meŋ ka naa, waati wo waati i ka moo la kuu kuruŋo le fo moo labaŋo, a ka miira ka a fo ite faŋo le mu kuu kuru baa le ti. Haa, waati wo waati i ka tara moo la kuu kuruŋo le fo a ye. Ɲaatonkoo niŋ hakiloo warata baa, i ka a fo, kaari, a kana waati, niŋ i maŋ ɲiŋ na kuu kendoo fo. A ka kuu jawoo jamaa ka wo le fo. A ka ite loŋ ite mu haasidoo le ti. Saayiŋ i la kumoo buka safaa a ye kotenke. But niŋ i loota tooɲaa kaŋ, niŋ tooɲaa be a maarii bulu baŋ, i be a fo la le. Tooɲaa te a bulu, i be a fo la le. Woto ite mu moo tiliŋ baa le ti. Ɲaatonkoo ka i lamoyi wo moo sifalu fanaŋ na le. Haa. Doolu ka i ko haa, kaari mu radicaloo le ti. Ali maŋ a loŋ radicaloolu. Ɲaatonkoo, wolu le ka loo ka tooɲaa wuleŋo fo ɲaatonkoo kaŋ. A ye taa, a ye miira, a ye a fo ɲiŋ ye meŋ fo, ite ali ka a fo ko a maŋ kulu, ɲaamaatoo le mu, walla i ka ntolu la sifa le laa i kaŋ. Kulubaloo le mu, ɲaamaatoo le mu, tarafambuloo le mu. Ɲiŋ sifalu i ka ɲiŋ bee laa i kaŋ ne. Bari ɲaatonkoo meŋ i ka diyaamu meŋ na, wo buka wo miira. Wo ka meŋ je doroŋ, mennu ka naa ite la kuu jawoo fo a ye. I maŋ lafi ka kuu kuruŋo meŋ ka i be meŋ fo kaŋ, i la fesiŋo londi wo le kaŋ, i ye feere ke i ye ite tiɲaa. Ali tenkuŋ. Ali baadiŋ le mu Aji Kasaara Kora ka Denmark, Copenhagen. Ala ye ɲiŋ maa futandi kayiroo to. Ɲiŋ ne mu n na update foloo ti, wo le mu Fabu Sane. Ali ye Fabu ɲininkaa fo a niŋ Aji diyaamuta le. Doolu ka a fo ko haa, Fabu le ye, n ko ali maŋ nte loŋ. Saayiŋ niŋ moolu meŋ ka naa Fabu Sane ɲininkaa, ɲiŋ audio a be fula Fabu la le. Fabu faŋo be a fo la ko non, nte niŋ Aji, est-ce que a nomba faŋo be n bulu? N maŋ a kumandi. Anduŋ a tooɲaa, niŋ a ye a fo meŋ na, a ye tooɲaa le fo i ye de. Saama siniŋ niŋ Fabu fanaŋ be kafu la moolu la le, meŋ be a fo la ko hey, moo buka Aji use noo. Komi Alikaalo Konte ye a fo ɲaameŋ ko haa, moolu le ka ntelu use ka minister la attack. Ate le ka moolu use ka minister la attack, a ye a toŋ, a ye a ke moo koteŋo le. Taa i ye Fabu Sane ɲininkaa. Tooɲaa wuleŋo le be Fabu bulu. Ŋa meŋ fo Fabu la doroŋ, nendiro ɲiŋ kana soŋ a la, a bula. N na advice because i maŋ ke Badibunkoo ti, Kiyankoo le mu i ti. Haa, niŋ Badibunkoo le mu i ti, yoo, n si a fo ko n be i kulu la, but Kiyankoo mu n na moo kendoolu le. N be i kontoŋ na baake. N na teri jamaa baa le be Kiyaŋ. Haa. Woto ali a baraka baake baake, ali baadiŋ le mu Aji Kasaara Kora ka Denmark, Copenhagen. Tooɲaa kesoo le mu doroŋ. Saudi Arabia, jee be kandiriŋ baake, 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 dimbaa le be jee. Fo, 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 dimbaa le be jee. Baadiŋolu, m beelu ye a moyi, kumoolu minnu ye a loŋ ko wolu le fota, Aji Kasaaroo ye i fo Fabu la kuwo to, aniŋ kewo muŋ ye a loŋ ko a niŋ wo le be dookuwo la. Kewo ɲiŋ ŋa maŋ wo le too fo. Ŋa n na findings ke le, but I was not able to distinguish the name. Bari bituŋ ŋa a loŋ ne ko I will bring out the person's name muŋ ye a loŋ ko a niŋ wo le be dookuwo ke kaŋ, walla moo muŋ ye a loŋ fanaŋ, you can engage me. Wo be diyaa la n ye baake. Bari bituŋ duŋ, ŋa a fo ali ye le. Fabu Sane maaɲaa, n ko n kuŋo maŋ fanu. Bari ŋa korosiroo loŋ baake. Ŋa korosiroo noo. Kabiriŋ n ye Fabu maaɲaa jiibee, a ka maaɲi ɲaameŋ na, ŋa a loŋ ne ko not everything is well, a be dookuwo ke kaŋ daameŋ to. Wo le confirm-ta right now ko Fabu is not doing well at his workplace in Jeddah as a Gambian diplomat. But I expected that. I expected ko Fabu, it would be very hard for him to cooperate with someone puru a ye wo dookuu siifaalu ke noo. Office dookuwo be koleyaa la Fabu Sanneh bulu baake le, because one of the reasons minnu ye a loŋ ko ŋa wo fo, he is very arrogant, he lack the knowledge ka a fo ko ka wo dookuu siifaalu ke. In addition, Fabu is a school dropout person. Moo le mu ye a loŋ ko a maŋ a la karambuŋo baŋ, ŋa a maa fo grade 4, grade 5 maximum. A si ke noo a maŋ futa wolu faŋolu to, fo grade 6, something like that. Fabu la karaŋo maŋ jamfa, to be honest with Gambians. So you are not expecting Fabu to act diplomatically or in a diplomatic way. Ka yitandiroo ke maaɲaa la mu ye a loŋ ko that is what was expected from a diplomatic representative. Fabu Sanneh, well, from what I understand, ŋa a loŋ ko a be koleyaa la baake le to work at that office. Now that Barrow is going to be fed up with him, kendiŋo ɲiŋ ye a fo a ye mu politician, go back to the Gambia and do politics for President Barrow. But President Barrow is not comfortable with these people. Saayiŋ, what can Fabu deliver for Adama Barrow? A be muŋ ne ke noo la a ye? That question is very legitimate. Fabu ye a miira ko duniyaa ɲapinkaŋo leŋ, nendiroo, ka taa moolu baa wolu neŋ ka kuwolu ke, i ye a loŋ i ye nte baa neŋ ne, Fabu. N ko i ko i be n baa neŋ na de. Bari a te diyaa la i la. Fabu, a te diyaa la i la. I nene te nte, i ye a loŋ moo bee baa buka neŋ. Nte ye a fo i ko nte ye i baa neŋ na. Bari i la n baa neŋo te diyaa la i la. Ŋa ɲiŋ fo i ye le almost 5 years ago. Bii n be wo le kono. I taata dookuwo la daa wo daa, i niŋ kiriŋ baasoo le be kuma la jee, i niŋ moolu le be ɲoo neŋ na, because you are very arrogant, i ye a miira ko ite ye kuma wo kuma fo moolu ɲanta ka bula wo le nooma. That's what you think. Fabu Sanneh, muŋ be ke la i la ŋa a fo i ye le, niŋ i maŋ taa niŋ hakkiloo la, i be i bulukondiŋo kiŋ na le fo i ye a kuntu pat. I maŋ realize ko ŋa n bulukondiŋo kiŋ ne nimisoo kamma. Because alitelu, you believed ko Ousainou Darboe is the biggest obstacle against your success. Ali maŋ a loŋ ko ali la lombaliyaa, wo le ye a tinna ali ɲanta ka miŋ soto nuŋ, ali maŋ a soto noo. Because ite la karaŋo te tara dalasi 2 la, i ye lafi i ye dalasi 10 dookuwo dii i la. That is impossible. So if you thought ko Ousainou is going to risk the interest of the Gambian population, fo ite Fabu Sanneh dammaa kuŋo, you are not being justice, you are not, a to duŋ faŋ, paying justice to Ousainou Darboe. Nte as Pa Manneh, n be siiriŋ jaŋ muŋ to teŋ, I'm not expecting ko Ousainou Darboe in the future, probably niŋ UDP government naata naŋ, ko a be PhD dookuwo dii la nte la. Niŋ ŋa a miira wo la, I'm a fool. Anduŋ hani Ousainou ye wo dii nte la, a maŋ justice serve for the Gambian population. I'm giving you example from myself. So this, ɲiŋ laata moo bee le kaŋ. Fabu, Gambians are not fools. Ite mu Gambia diŋo le ti, Ismaila Yasin mu Gambia diŋo le ti, ko Bara Karo Ole mu Gambia diŋo ti ɲaameŋ. So, dookuwo muŋ ye a loŋ ko moo muŋ ye a suit alitelu moolu kono, i be dookuwo dii la wo le la. We are not giving work to ntelu la friends olu. N be dookuwo dii kaŋ dookuwo la friend-olu la. I be a je la dookuwo la friend-o ɲiŋ si dookuwo ke noo. Ɲiŋ ne ye a tinna Gambia laakisita ka taa ɲaato. Adama Barrow fele ɲiŋ ti, alitelu siifaalu mulu taa, ali maŋ karaŋ, ali maŋ a loŋ muŋ ne mu karaŋo ti, ali mu school dropouts le ti, ali fele ɲiŋ ti, bankoo ɲanta taa la ɲaato taa muŋ na, m foota wo la. Because Barrow wanted to satisfy you. Because Barrow wanted to tell you, ko Ousainou maŋ dookuwo dii i la, because you lack the knowledge, now I'm going to provide you with the work that you wanted from Ousainou. And a tara Ousainou maŋ tara dookuwo dii kaŋ, dookuwo faŋo le ɲanta ka a faŋ dii. Dookuwo be dii la jamaa la muŋ ye a loŋ ko a be dookuwo ke noo la. For the interest of the nation. Fabu, you are a politician, you go and do politics. This is it. It's as simple as ABCD. I mu politicianoo le ti, you have to go and do politics. Maanoo ye a fo i ye ɲaameŋ na, a maŋ i neŋ, n ko a ye tooɲaa le fo i ye, tooɲaa moyoo maŋ diyaa. I maŋ politikoo loŋ. Sorry, i maŋ mansakundaa taamaraŋ buloo loŋ. I maŋ a karaŋo ke. I ye politikoo le loŋ. I be siiriŋ Amerika le, i be bayiŋ bayiŋolu la nuŋ Amerika. Ali ye i horoma, a ye i buuɲaa, a ye harijee yele i ye. A ko i ko i ye naa naŋ, i ye kata peresidaŋo la, i ye dookuwo ke a ye politikoo kono. Politikoo la dookuwo ti. Bari haasidiyaa niŋ tilimbaliyaa niŋ, a to duŋ faŋ, a to duŋ, kiiliyaa ye i muta. Fo UDP moo fula daa be UDP, i ɲaa be looriŋ wolu la kuwo kaŋ. Wolu ye dookuwo muŋ ke, i ka wo dookuwo dammaa le. You are only interested ko wolu ye dookuwo muŋ ke. Protocol yaa. Protocol yaa. Ite Angale kaŋ kendoo faŋo ka i batandi le. Ite maŋ Arab, sorry, Arab kaŋ kendoo faŋo i maŋ a moyi. I ko i ye i samba mintoo to, i ye i samba Jidda. I be interpretation o ke noo la ɲaadii le? You barely speak a good English. I maŋ a loŋ Araboo ka fo ɲaameŋ na, niŋ a bota kayfa haaluk, ite maŋ feŋ doo loŋ koteke. Fo niŋ i ko i ko habibi. Ya hayta habibi. NPP moolu. N niŋ ali bota ɲoo kono. Ali be a la, i ye a loŋ ali ka a fo le ko Fatou, a to duŋ faŋ, Keri Fatou niŋ, a to duŋ faŋ, Pa Modou Bojang na media, wolu le ka problemoo create, bari nte be kulaa la ali la. Fo niŋ Barrow ko ali a kana de. Bari niŋ wo maŋ ke, ali la mansakundaa niŋ ali pareeta ɲoo bulu, moolu be a loŋ na le what is the reality, moolu be a loŋ na alitelu mu jamaa le ti. Because I am ready to expose you. N be ali fintindi la kiliŋ kiliŋ, alitelu le mu jamaa ti. Barrow la mansakundaa be tiɲaaroo muŋ na ɲiŋ bankoo ye. Every day wo le mu n na dookuwo ti. Niŋ n bota n na activities olu la, n ŋa naa n ŋa sii n ŋa ali tenkereŋ. And Gambians are ready to work with me. Ali faŋolu ye a je le, ali la audio fintita. Ali si a maabo ɲaa wo ɲaa, moo si a lokoto a ye a kii ɲiŋ na. Doolu be n bulu, ali ka nendiri jawoolu munnu ke jee, wo le la n buka i fintindi. Nendiroo la jawuyaa, wo le la, because I don't want to take certain responsibilities. A maŋ ke mansakundaa la karoo la, a maŋ ke luwaa faŋo la karoo dammaa ti de. Bari Ala la saritoolu munnu ye a loŋ ko a ye i landi. Because ŋa a loŋ ko luŋo be sii la n be faa la. Niŋ n faata fo i ye n konti bo. I don't want to leave a message behind muŋ ye a loŋ ko niŋ n fanaŋ faata n na kaburoo kono a be n toora la. But wo le ye a tinna n buka ali la kuu doolu fintindi. But if not, I would have exposed you massively. NPP moolu, nte, alitelu, n kuŋo, ali kuŋo. N be ali fintindi la jaŋ de, n be ali tenkereŋ na tili kuntee, Gambia diŋolu be a loŋ na alitelu le mu jamaa ti. Niŋ Gambia diŋolu ye a loŋ nte ka dookuwo siifaa muŋ bee ke, moolu bee ɲaa be tiliŋ na ɲiŋ media la, anduŋ ɲiŋ media, we will make sure we, hani a tara n be a bondi la koteke n ka a ke audio ti, ŋa a samba bankoo diŋolu kaŋ. Bankoo diŋolu ye a kalamuta niŋ muŋ moo siifaalu le be deal kaŋ. Moo siifaalu le be n na bankoo ɲaatonkayaa kaŋ. I ka tiɲaari siifaa le ke ɲiŋ bankoo ye, ka bondi bankoo musoolu to, bankoo fondinkewolu aniŋ banku diŋolu. Bankoo la arrière, ali a jiibee kabiriŋ Adama Barrow be sii kaŋ, bankoo be mintoo le to. Bii bankoo be mintoo le to. Aniŋ hani n siita ŋa wo statistics faŋo dammaa taa, bankoo diŋolu be a loŋ na ko tooɲaa, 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 n maŋ ɲaŋ na kartee fayi la Adama Barrow ye. Because a ye bankoo tiɲaa le, a ye banku diŋolu tiɲaa. Banku diŋolu la tiɲaa, wo le mu bankoo la tiɲaa, bankoo la nakaroo, bankoo la naafuloo muŋ ye a loŋ ko moo 100 ɲanta ka muŋ domo, moo saba ye a talaa ɲoo teema. Ɲiŋ ne ye bankoo tiɲaa. Anduŋ wallaahi ŋa n kali ko nte be loo la le ka yitandiroo ke bankoo diŋolu la. Tiɲaaroo muŋ ye a loŋ ko Adama Barrow niŋ a la moolu ka wo le ke ɲiŋ bankoo, aniŋ bankoo la naafuloo. Ka ali tentu, ka ali jayi, alitelu munnu ye a loŋ ali ka n lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.